RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 21, a neu 5 pan 11 ciang. Mi pawlkhat in suangmel hoihte le mite piakkhiatna tawh biakinnpi hoihtaka a kizemna thu a gen laitakun Jesu in, "Tua na muh uh nate khempeuh ahih leh suang khat tungah suang dang khat beek kiciang lo a, a vekpi-in a kicip mang hun hong tung ding hi," a ci hi. Amaute in Jesu kiangah, "Sia aw, hih thute cik cianga hong piang ding ahi hiam? Hih thute hong tun kuan ciangin bang limin hong kithei ding ahi hiam?" ci-in a dong uh hi. Jesu in, "Note kuamah in hong khem zawh loh nadingin na kidawm un. Bang hang hiam cih leh keima minin mi tampi hong pai ding uh a, 'Keimah in tuapa ka hi hi. A hun hong nai ta hi,' hong ci ding uh hi. Tua mite nung na zui kei un. Gal kidona thu le langpan nading gamlumna thu na zak uh ciangin linglawng kei un. Bang hang hiam cih leh tua thute in a piang masa ding mah hi a, ahi hangin beina hong tung pah nai kei ding hi," a ci hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, "Minam khat le minam khat, gam khat le gam khat hong kido ding uh hi. Mun tuamtuamah zin nakpi-in ling ding a, kialpi le pul hong tung ding hi. Van panin a kihtakhuai nate le lim lianpite hong kilang ding hi." Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in Pasian min phatna la ngai ni. Na nunna lungngai pha-in, tuni-in kisitel in. hiam lo maw? Tua ni hong tun ciang lungkhamna'n meiphi bang hong tuamcip ding a, tatsa mi siangthote tawh hong lensan ding gam nuam ah. Na pan lai ni Topa in hong deih hi. Ken bangmah sep thei nei keng, ci kei. Na nuntakna nei Topa'n na tuailai hun hong zang nuam hi. Lo maw nang Topa ngiat lai ding maw? Na pan lai ni Topa in hong deih hi. Ken bangmah sep thei nei keng, ci kei. Na nuntakna nei Topa'n na tuailai hun hong zang nuam hi. Lo maw nang Topa ngiat lai ding maw? Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho pen Luka a lian 21, a neu 5 pan 11 ciang ahi hi. Na hiah bang mu i hi hiam cih leh, ni tawp ni ciangin bang piang ding cih thu. Jerusalem biakinnpi a kisiat ding Topa Jesu'n bang ci gen hiam cih leh, hihte pen suang khat pan khat tungah a kician nawn loh zah dongin sia ding ci. Tua ahih manin a nungzuite in bang ci dot hiam cih leh, tua hun bangci bang hong tung ding hiam, ci a gen ciangin ah Topa Jesu'n bang ci, tua hun a tun ma-in ah keima min suangin ah mi tampi hong pai ding hi. Keimah a kineihkhem zuauthei kamsang hong pai ding hi ci. Tuate na um kei un ci-in ah a nungzuipite kiangah khauhtakin gen hi. Tua ahih manin ah hihte sungah i et ciangin Topa Jesu'n up loh ding thu hong gen hi. Hun nunungah. Ahi zongin ah amah in up ding thu teng a nungzuipite kiangah teltakin a gen khit ciangin ah amaute a khem dingin zuauthei kamsang, Topa Jesu a kineihkhem mite a om ding thu a genkhol ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i et ciangin ah i khamtung gam bangah rapture, hun nunung hong tung ding, the second coming of Jesus ci-in ah Topa Jesu hong pai kik ding hun, the last day, bangci bangin piang ding, hong nai ta hi, hun hong nai ta hi ci-in thugen tampi hong piang hi. Kum 2000 kim pawl bangin ah hih zuauthei kamsang i cih thusuak a nei pawl, a phuanphuan mi tampi hong piangin ah i minam sungah pianthakna, khanlawhna ci-in ah tampi hong omin, tua hangin ah kitot kiselna, upkhialhna tampi hong piang pah takpi hi. Ahi zongin ah tua bangin ah Topa Jesu'n a nungzuipite kiangah vaikhak mah bangin tua bang nengnengte na um kei un a cih pen Catholic pawlpi in ah a kip a kho, Topa Jesu i nungzuipite tungah hilh upna bulpi 12 tungtawnin le ama piak, ama bawl sakramentu tungtawnin a kinungta ahih manin hih thusuak nengneng, zuauthei kamsangte thugente pen Catholic pawlpi sungah ki-um lo hi. Ahi zongin pawl dangte sungah tuate tawh buai mahmah hi, tuni dong ciang. Tua ahih manin ah tuni-in ah up ding bang hiam, up loh ding bang hiam cih pen teltakin i ngaihsut ding kisam hi. Tun zong online ah thugen tampi takin ah prophet a kineihkhem a, thei ing, tua piang ding hi ci-a mailam thu piang ding a gen a, a man loh ciang khial ing a ci ngei lo mi tampi tak om lai hi. Tuate pen i up mengmeng loh ding cih pen Topa Jesu'n a genkholh mah bangin ah hih Lai Siangtho tawh kituak a thuhilh lote peuhmah pen eite in ah i sittel theih ding kisam hi. Tua ahih manin Catholic pawlpi in tuate sittel ahih manin a menmente um lo, zang lo, Tua ahih manin pawlpi i a paizia mah tawh Topa Jesu hun pan kipan nungzuipi Petru tungah a phutsa pawlpi sungah a hilh hih Nicene Creed lai-a Catholic siangtho pawlpi ngilh thu siangtho khempeuh ka um hi cih upna kiciamna i neih mah banah a banbanin tuni donginah kipaito suak hi. Tua sungah i et dinginah hih eite hun sung nangawnin a kilamdanna pen kei bang tampi tak ka tuak kha hi. Kum 2000 kim sung teng bang pianthakna khanlawhna thusuak tampi hong piang. Tua hun laitak a kigensiapi pen bang Catholic pawlpi mah. RC te man lo hi, mawhsutna man lo hi, khikhitna man lo hi, khukdin lo ding, misisate ding thungetsak lo ding cih bang daninah RC te nasepna teng man lo hi, man lo hi, kigensia ngeingai. Siangtho pumpi man lo hi, kigensia ngeingai. Ahi hang tun tua teng mah hong kizuizui ta. A nai peninah en le hang kei bang ka phawk phat diak nung, tu nung deuh ci ni, 2018 kuminah hih Siaraw huangah GZA khawmpi cinah kipawlna thugenna tampi om hi. Khristian tampi hih pastor sung panin a minthang zaw deuhte i thugenna tampi om hi. Tuate in zong bang thu gen hiam cihleh Catholic upna sung pana a nengneng teng mah a thupitna hih lai mun bangah bang gen hiam cihleh meditation a thupitna khawng peuh hong gen leltak hi. Tuate pen Catholic pawlpi sungah hih phung i sinna sangah, maina sangah, tan 10 on ma a RC pawlpite in a na zat khit amau tun hong mu thei pan meditation khawng, Pasian thu lungngaihna khawng tun amau hong mu pan ahih ciang a thak a thak a thupi saksan. Tua khitteh mawhsutna, mawh kimaisakna cih khawng nidang lai-a mihing le mihing tungah mawh kisut lo ding a cici pen siampi kisam lo hi a ci tenginah tunah siampi kisam hi. Vak kawn siate kisam nawn lo hi. Tuate mun na pia kei un a ci om lai hi ve. Hih pastor pite thugente le pastor nonote thugente zong kibang nawn lo. Tua sungah i et dinginah a kilamdanna, misisate ding thu ngetsak lo ding, tua laitak han a hah pen RC te bek om ahi ve. Tuna pawl dangte zong piangthak zaw deuh ta, han khawng hah thei ta, misite a ding zong thupha bawlna hong nei thei ta, tampi tak khanlawhna om. Hihte pen a thak hi lo, RC pawlpite in a kipat pan kipan a zuih tohte, mi gen siasia teng tun pawl dangte in siangtho pumpi hong deih ngawh ta. Hih Siaraw huang bangah hih Tatana Saya pawl dang pastor-te siangtho pumpi a lei nuam hong pai tam mahmah hi ve. A kipia lo hi lai hi ve tun zong. Pawlkhatte na Topate letmat pawl, ei pawl RC kha thuzuite tawh pai khawmin a leisak khawng zong om lai hi ve. Tu ciang dongin ci ni. Cihnopna ah thusuak nengneng hi man lo hi cia RC pawlpi a taih a tam mahmah hang a tawpna ah RC pawlpi mang kileh kik hi. A thu in ah RC sungah a suah ngam loh hang RC upna pen hong mu tektek in ah hong zui tektek ta hi. Tua pen Topa Jesu in ah hih hun a nungzuipite hun laitak pek in ah a genkholhsa thu hi. Tua ahih manin ah na lamdang hong piang ding hi. Piangthak cih bang a kineih khem kei min suangin thugen tampi om ding hi. Tuate na um kei un ci. I up ding bang upna bulpi, nungzuipite hong hilh upna thute, sacramentute, tua ahih manin ah nisim naisim a i sep i bawl zingsang ki-ap thungetna, sun thungetna, nitak thungetna, i Lai Siangthote hih sungah a kimtaka Topa Jesu in hong hilh khin deldel, a nungzuipite tung hih bang na hilh un ci, a hilh nadingin a kician a i sin theih nadingin a pawlpi hong phuan lai, tua sungah kicing takin hong hilh khin hi. Tua ahih manin ah hih thusuak nengneng tawh ahi zongin ah a tuamtuam tawh linglawng kei ni. I nuntaknate kiptakin ah i upnate kipletin nisimin i sep ngei Topa Jesu hong hilh thute mah zui den ding. Tua pen Topa Jesu in tuni-in zong hih Lai Siangtho sungah a nungzuipite na hilh hi. Tua ahih manin ah Mi Siangtho Don Bosco in ah Dominic Savio kiang na dong ahi ve. Nang zing ciangin a si ding hi lecin bang sem ding na hiam ci-in dong hi. Dominic Savio in ah bang ci dawn? Kei pen ka sep ngei teng mah ka sem ding hi. Ka kimawl laitak hi lo, ka kimawl suak ding hi ci lel lai ve. Tua ahih manin ah zingte si ding ka hih teh tuni bang hih ding ci-a linglawng ding kisam nawn lo. Nisimin ah i sep ngei, pawlpi sungah hong hilh, Catholic siangtho pawlpi hong hilh thu siangtho khempeuh ka um hi ci-in ah upna kiciamna i neih thute, tuate nisimin ah zui lehang, hih a dang nengneng, thusuak nengneng, zuauthei kamsangte thugen nengneng tawh pen kilinglawng nawn lo ding hi cih hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah eite, ei khang hun sungin zong ngaihsun lehang, zuauthei kamsang thusuak tampi tak piang hi. Tuate pen hun khat lai-in a um mi a tampi om hang, tun tuate in zong um nawn lo. Thuman thutak lamah tampi hong ciah kik ta hi. Lai Siangtho ah hong ciah kik hi. Catholic siangtho pawlpi sungah a ciah kik, tua upna a nei mi hong tam semsem hi. Tua ahih manin ah hih thute ngaihsun in ah thuman thutak tawh nisim naisimin ah Topa Jesu hong hilh thute tawh i nuntak zawh nang hanciam ni. Hih na lamdang nengnengte tawh buai kei ni cih tuni lungdamna Lai Siangtho tungtawnin ah hong hanthawn nuam ing. A za ngai mimal khat kimciat a telsiam ding le a zui zo dingin ah i Upna le gupkhiatna, Kha Siangtho nuntakna, Saint Paul in hih bangin a hong gen hi. Upna hang tawh thumna, nuntakna kingah in, upna bek tawh nuntakna ngah lo ding ci. Upna le gupkhiatna, Kha Siangtho nuntakna, nungzui James in hih bangin a hong gen hi. Kha tawh kikhen pumpi, misi a suak bangin, gamtatna om lo upna in a si hi. Dawiten zong a lianbel Pasian thu um uh a, hih zong thu mang loin upna ngah thei lo uh hi. Piancil Lai Siangtho sung a thu mang lo mi, upna a nei lo mi, dawimangpa suang hi ci hi. Upna le gupkhiatna, Kha Siangtho nuntakna, To Jesu in Farisai mite tungah Pasian muhna sangin mite deihna bangin a gamtat mi kei tawh kituak lo hi ci. Upna le gupkhiatna, Kha Siangtho nuntakna, To Jesu in Nicodemus tungah gen. Tui le Kha Siangtho tawh a suak kik lo mi in vantung gamah lut thei lo ding hi ci hi. Tu-in pilna siamna le khuamuhna tawh kisai thutangkona ngai ni. Tu-in ah RVA Zomi Tedim tongluan panin ah pilna thulupi nuai-ah tuhun naupangte le TV etna cih kikup dingin ah kong teel hi. Tuhun ciangin ah naupang kum 10 gualgual pawlte TV, computer, phones te hong mek thei in ah, hong tawi in ah, hong kimawl thei ta uh hi. Nu le pate mahmah in zong computer hong zang siam le uh, mi tawh hong kibang ding, smartphone khawng hong zang thei le uh, hong khetmih ding ci-in ah naupangte kisapnate leisak ziahziah ta hi hang. Tua hi in ah i naupangte pen TV et uh le en, computer a mek uh le mek, phone a kimawl uh le kimawl in ah a hunte uh hong beisak ta uh hi. Hihte pen naupangte adingin ah phattuamna pia thei bek hi lo in ah siatna zong pia thei cih pen phawkhuai mahmah ka sa hi. Lam khat panin en leng pen a khangto ding bang khat in ah bel kimu sam hi. Kum 10 gual cih pen pumpi khantoh laitak hun ahih manin ah naupangte gamtat a tat theih nang un ah zong i hanthot ding ahi hi. Media tawh a kidim hih leitungah kum 10 gualte pa i hih pen baih dek lo hi. Tu-in naupangte khut sungah video games, computer, TV, khuttawi phone cihte om ta ahih manin a kimawl ding hun, inn lai bawl ding cihte khawng pen lunglut thei pha nawn lo uh hi. Sanginn pawlkhatte bangah sang naupang a kici limlimte in ah lawm ngaih koih thei lo, sam nim thei lo ding, phone pua thei lo ci-in ah thukhun nei liang uh hi. A sawtna het lo a kibawl thukantelna khatah a beisa kum 8 pan 18 gual naupangte in ah media a et uh pen, media a let uh pen hong tamzaw in ah uliante in ah a nasep hun sung uh naupangte media a zat hun sung kikim hi kici hi. Tua ahih manin screen man mai-ah a hun uh bei semsem, kimawl hun a neih loh hun uh tam semsem cihna hi. Screen man cih pen computer, TV, khuttawi phone ahih kei leh games kimawlna cihna ahi hi. Naupangte in ah a pumpi gihna a nei a nei kei zongin ah lawptak nuamsak zawk mah bangin sangah zong lai siamsak zaw hi. Tua ahih manin nuamtaka a gamtat theih nangin ah TV mai pan i kaihkhiat kul ding hi. Aituam screen mai pan i omzia i etkik kul ding hi. Naupang tate i i etteh pa, i etteh nu na hi hi. Nang pen tate i a etteh pa, a etteh nu na hi hi. Nang mahmah in ah TV en, mawtaw hawl kawm phone gen, kiho, meisei khak, an nek kawm nangawnin phone en na hih leh na tate thuhilh ding hamsa mahmah kha ding hi. Kikhop kawm nangawn in ah en liang ta lailai. Screen zatdan ciangtan theih ding kimatin phawksak den in. Tuhun ciangin ah zang thei vet lo ding cih pen hi thei lo hi. Computer bangtan zang, games bangtan kimawl cih na etcikna pen na naupangte in ah thei ta hen. Damtakin ah tuni hoih bek ta ai maw ci-in ah khat veivei, khat teitei na hihsak ding kisam hi cih phawk in. Kimawl ding tha pia in. Tua ahih manin ah amau ut kimawlsak in, amau teelsak in. Leitung vai pawite ah a kihel ding hanthawn in. Hih pawite ah a kihel ding kizopna lampi zonsak in. Tha pia in. Nang tawh a kibangin ah nopna dahnate ah paipih in. Tua hunte ah khutlet phone zangsak kei in. Screen manzatna tawh kisai in ah thukhun zuih ding thute bawlsak in. A kibangin ah thukhunte a zuih kei leh, ahih kei leh a zuih leh dan thaman cihte bawl in. Khatna ah an nek tui dawn laitak phone zang thei lo, TV en thei lo. Nihna ah inn lai ahih kei leh inn na sep laitak man mateng TV en thei lo. Thumna, zan nai 10 pan TV khak ding. Lina, TV pen lengla khan sung bekah koih ding. Lupna ah keng thei lo, koih thei lo cih bangin ah thukhun nei leng screen mai pan a hun uh hong nuamtuam ding hi. Ute naute, hilh kawmkawm in ah thu kikuppih in. Hun khempeuh ah TV, computer, khuttawi phone, video games zatdetna i siatnate gen in. Gamtat khialhna om lo a, TV mai-ah tutcipna in ah, omsuakna in ah i pumpi hong giksak a, thauluatna piangsak hi. Nisim in ah nai 2 sang a tamzaw TV en dente cidamna tawh a kituak lo, nek theih dawn theih a zang kitam thei zaw hi. Ute naute aw, theigah tawmcik bek ne in ah gamtatkhiatna lah om nawn lo hi. Kum 5 pan 15 gual naupangte a langbang pen nisimin ah screen manmai-ah nai 2 val a hun uh beisak hi. Naupangte in TV et laitak un ah cidamna tawh a kituak lo kiallap moh tuamtuam ne zaw thei lai uh hi. Screen mai-ah om tam semsem, kimawl hun, gamtatkhiat hun tawm tektek cihna hi. Screen mai-ah a hih theih liai leh pen nai 2 val tusak omsak kei in. Tua ahih manin kong it nu le pate, i tate pen Pasian kammal Lai Siangtho in a gen mah bangin Paunak a lian 22 a neu 6na sungah naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek dongin lampial lo ding hi a cihna dungzui-in ah tuhun naupangte le TV etna cih a hoihna le hoih lohna ahi zongin ah a zat dan ding uh ahi zongin a neu tung mah panin ah pantah in ah i hilh theih ding, i tai theih ding ci-in ah khat le khat a kihanthawn hi ni. Topa'n thupha hong pia hen. Lungdam. Thupha. Vantung a om kote Pa aw, na min siangtho ta hen. Na gam nuampi hong tung hen la, na min hong thang ta hen. Van a na deihna kicin bang, lei-ah zong kicing hen. Nisim a kisam nek le dawn, tuni-in zong hong pia in. Ko tung hong mawh hong khial mite ka na maisak bang un. Ko mawhna zong hong maisak in. Khenna hong thuaksak ken. Hoih lohna pan hong honkhia in. Kong biak ka Pasian aw, vangliatna le ukna khempeuh a tawntung nang ahi. RVA Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen. RVA.